Para mientras na day mo na pigpaagian kan mga nanunungdan sa mga biyahero ang spillway sa Barangay Cabanban asin Calabagas sa San Vicente, Camarines Norte. Matapos na uminapaw na ang tubig digdi huli kan daing untok na paguran. Sa dala na sakop naman kang Arroyao Pequeño asin San Juan Arroyao Grande Catanduanes, may naitala man na pagrasay ning daga. Sa presente, daiman ini maagian asin isolated naman ang mga barangay na nasa ibong nasalog kang Barangay San Miguel. Ang tinampo sa sitio Bariorong sa Mabini Panganiban Catanduanes. Dai naman maagian ka mga saradit na lunadan matapos na mag-apaw man ang tubig sa lugar huli kan daing untok na paguran kasubong aga. Tulong karabaw man ang naitalang nabutod gadan sa nasabing lugar. Ayo sir, unexpected kaya sir. Din in the piglalaom na araw ito mangyayari. Pagbisita kaya nila ito kang mga bandang alas 8 ning banggi. Dahil pag-aabot sa tuhod ang tubig kan salog. Ngunyan biglaan din na inexpect yun. Kaya sarong grupo ito na mga karbaw. Sigun sa Pag-asa, ang mga paguran padagos na mamamatayan sa bilog na simana. Epekto da ini kang duang low pressure area asin kang shear line. Generally, may mga pag-uran kita. Dawa nga nilalauman man na mag-dissipate ini yung low pressure area, posible man maka-apekto sa tuya ini yung shear line. Ito nga ng low pressure area na nabilog man kasbago sa may Palawan, nakalawas naman ito sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Paparayo naman ito sa tuyang sa tungasyon. May nakabandera pa man liwat na gale warning sa mga kadagatang sakop kang Kabikolan. Kaya piga-abisuan urog na kang mga saradit na lunad ang pandagat. Naibitaran muna ang paglawod. Gawa po kitang gale warning sa seaboards kang Cam Norte, northern coast kang Camarines Sur, pati naman sa northern at eastern coast kang Catanduanes. Ibaba man ang tsansa na mabilog na bagyo ang pigbabantayang low pressure area na posibleng matunaw man sana, ngunya na simana. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.